Niki titiang mawi panggunangané lugrahayang titiang ngasturang pangastungkara majeng maring Ida Batara Susuhunan sané malinggih riki ring Kahyangan Sanur. Kasarengin antuk Ida Batara Prajapati, ping kalih Ida Batara Susuhunan sané malinggih riki, Ratu Batari Ulun Banu. Sadurung titiang ngawit, lugrahayang titiang ngaturang pangastungkara majeng maring para siwan titiang, majeng maring para surya, lan para panglingsir pada sami, para agung, para gusti, lan para pamangku, lanang lan istri sané banget suciang titiang. Ping kalih ring semeton sareng sami, semeton titiang riki ring Sanur Kaja. Lugrahayang titiang ngaturang pangastungkara, panganjali umat Hindu iraga. Om Swastiastu. Om Awighnam Astu Namo Siddham. Inggih. Sadurunge titiang ngawit pangundangannyane, lugrahayang titiang memperkenalkan diri, titiang silih sinunggil damuh Ida Betara saking Sindu, ring galahe mangkin dados amongan juru ngundang, kajagi ngundang liake driki ring Sanur Kaja, mangda nyatur desa, nyaksiang sesolahannyane sane polih among dados watang-watangan, mangda ipun ngamolihang karahayuan, mangda ipun ngamolihang karahajengan, manut rikala sesolahanipun dados amongan sang watang-watangan, kasaksian antuk trimandalaning saksi, silih sinunggil trimandalaning saksi punika, malih bos-bos rikala Ida Betara Susuhunan sane malingga malinggih ngadeg driki ring traktak. Jagi masolah nyomia sahananing buta kala, nyomia sahananing pisaca buta manemtemahang dewa. Nyaksiang silih sinunggil damuh Ida Betara ngaturang ayah dados watang-watangan. Sane kaping kalih sane mapriteges buta lan kala saksi. Buta lan kala saksi punika titiang damuh Ratu Betara saking Sindu polih amongan malih bos-bos kajagi ngentogang, kajagi noktogang liake driki ring Sanur Kaja. Sane kaping tiga, sane mapariteges manusa saksi. Rikala ayah-ayahan silih sinunggil damuh Ratu Betara makakalih, bapa titiang ring Pakandelan, ring nyaman titiang semeton titiang trah tlaga saking Batang Pok. Kasaksian antuk para siwan titiang, kasaksian antuk para mangku lanang istri sane banget suciang titiang. Ping kalih kasaksian antuk semeton titiang driki ring Sanur Kaja, mangda ipun ngamolihang karahayuan. Rikala ipun madue sang guru rupaka, rikala ipun madue pianak lan kurena mangda nenten was-was. Rikala ayah-ayahan ipun katuran majeng maring Ida Betara Dalem, mangda ipun ngamolihang karahayuan. Inggih, titiang. Bos kajagi ngundang liake driki ring Sanur Kaja nyatur. Pasuguh malarapan antuk canang lenga burat, antuk segehan agung, malarapan antuk ayam brumbun, katur majeng malih bos-bos liake di. Inggih. Awit pangundangannyane, lugrahayang titiang nunas ica majeng maring Ida Betara Susuhunan sane ring kalangan gayem, Hyang Hyanging Betari. Wong ambara amuti sakti, angalayang aku Sang Hyang Durga Wisesa. Sariranku Hyang Durga, mandeg aku Durga Dewa. Pada I Waringin Pitu nembah maring aku. I Ratna Pajajaran nembah maring aku. I Arasija Maya Kesuma nembah maring aku. Apan aku sampun ngrangsuk keputusan durga, wenang aku ngundang liak nyatur désa, ngundang aku notokang liak. Mai, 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 mai liak. Ih, kita liak putih ring wetan. Sang aksaranya Déwatanya Betara Iswara. Awisésannya Sri Durga Déwi.